Helo, Manon Williams di'n enw fi a dwi'n gydlynydd rhanbarthol ysgolion efo Heddlu Gogledd Cymru. Wel, yn swydd i ydy gweithio hefo'r 19 swyddog heddlu cymunedol ysgol sydd yn gweithio ar draws y rhanbarth y Gogledd i gyd. Mae genna fi 6 yn yr Dwyrain, 6 arall yn y Gorllewin a 6 arall yn yr Canolbarth. A yn swydd i ydy dod i fyny efo'r gwersi, helpu gynllunio'r gwersi a mynd o gwmpas y swyddogion i wirio os ydyn nhw'n dilyn y cynllun gwersi ac yn y blaen. Ond hefyd, dyn ni'n creu lot o adnoddau ar gyfer pobl, dim just yr disgyblion. Rhan o'r gwaith da ni'n neud, mae genna ni wefan schoolbeat.org sydd yn hollol ddwyieithog. Mae genna ni rhan Saesneg a mae genna ni rhan Gymraeg a ydych chi jyst yn gallu newid o un iaith i'r llall yn hawdd iawn. Ar y dudalen gartref hefyd mae genna ni yn feed Twitter ni ac yr un Facebook. Dyn unrhyw weithgareddau, unrhyw wybodaeth am yr heddlu sy'n mynd i ysgolion, mae o'n dueddol o ddod i fyny ar yr weitlen yma. Unrhyw newyddion diweddara, enghraifft, da ni wedi bod ar y teledu dros y penwythnos, mae o'n cael ei adlewyrchu yn yr rhaglen wybodaeth fan yna. Mwyn i athrawon gael gwybod beth da ni'n neud yn yr ysgolion, mae genna ni matrics gwersi. A dyma'r fwydlen o wersi da ni'n gynnig i'r ysgolion. A mae yna gopi fan hyn, mae nhw'n ddwyieithog, a mae yna rhestr o'r 31 gwers da ni'n neud trwy Gymru. Mae genna ni 2 rhan penodol, sef cam ddefnyddio cyffuriau sylweddau, ymddygiad cymdeithasol a gymuned a gwersi a ddiogelwch. Ond hefyd mae genna ni restr o wersi atodol lle mae ysgolion yn gallu dewis unrhyw thema a da ni'n gallu ymateb iddo fo. Yn ychwanegol i hynny, mae genna ni wybodaeth ychwanegol i athrawon, lle mae da ni'n sôn am diogelwch, gwersi diogelwch, so bob gwers da ni'n mynd i wneud, er enghraifft yr uwchradd. Mae genna ni wers fan yna, er enghraifft niwed cudd, ac mae yna wybodaeth ychwanegol i athrawon ac gweithgareddau ychwanegol i'r athrawon wneud ar ôl i'r ymweliad gan yr heddlu fod yn yr ysgol. Yn ychwanegol i hynny, mae genna ni adran disgyblion, felly ar ôl pob gwers, mae'r disgyblion yn gallu mynd adre, edrych ar yr oedran maen nhw'n perthyn iddo fo, a chwilio am y wers. Felly, os ydych chi'n wedi cael gwers, drwch bwy sy'n siarad, mae yna wybodaeth pellach fan yna, cyngor gan y swyddog, gemau a gwybodaeth am yr gyfraith yn ymwneud hefo'r wers yna, neu'r thema'r wers. Mae gennym ni adran rhieni, da ni'n ddatblygu llawer ar hyn o bryd, lle mae yna wybodaeth ar gael am y swyddog heddlu sy'n gweithio efo disgyblion. Mae gennym wybodaeth pellach am yr rhaglen ei hun a beth da ni'n neud yn yr ysgolion, ond hefyd yn benna y rhan sydd wedi tyfu fwyaf ddiweddar ydy'r adran lle da ni'n trafod be fysa'n gallu effeithio ar eu plentyn nhw. A mae yna lot o amser wedi cael ei roi datblygu hwn, a mae o'n rhywbeth sydd da ni'n gweithio yno fo ac yn diweddaru trwy'r amser. Er enghraifft, os ydyn ni'n mynd i'r adran alcohol, mae o'n sôn be di'r gyfraith, be maen nhw angen wybod, be maen nhw'n gallu neud fel rhieni, ac yn y blaen. Mae yna tips bach gan y swyddogion heddlu yna, ond cwestiynau hefyd fysa nhw yn dueddol ofyn yn aml. Ydyn mae o'n adran lle dyn ni yn datblygu mwy a mae yna fwy o gyfrifoldeb ar y rhieni i fod yn ymwybodol o beth dyn ni'n neud yn yr ysgolion. Os oes yna angen, da ni'n defnyddio dylunnydd. Dwi hefo'r wers Hafan Diogel fan hyn, gwers bach ar gyfer plant ysgol gynradd di hon, a mi ddaru ni weithio lot hefo'r dylunnydd ar y pryd a dod fyny hefo llyfryn. Llyfryn stori ydi o yn rhoi hanes tarian ein draig a tal i ffrind sydd yn mynd trwy gyfnod anodd. A mae dylunnydd wedyn yn gwrando ar y stori ac yn dod fyny hefo yr dyluniadau. Wedyn, pan da ni yn rhoi y stori yma i'r disgyblion, mae'r wybodaeth i fyny ar PowerPoint i'r disgyblion
a maen nhw'n dilyn y stori trwodd. Tra mae'r swyddog yn darllen y stori, dim ond y weithgareddau bach sydd yn mynd hefo'r wers. Da ni hefyd yn rhoi mhob un gwers, da ni yn rhoi geiriau allweddol. A digwydd bod yn y wers yno pethau fel teimlo ddiogel, teimladau, cymorth, a teimlo'n aniogel ydy'r geiriau 4 gair hanfodol yn y wers yna. Dim mae'r swyddog yn mynd trwy'r wers ac yn cyfeirio nôl at y geiriau allweddol bob tro, fel bod yr disgyblion yn cael ei arfogi hefo yr wybodaeth a lle droi am gymorth ar y diwedd. Da ni'n gweithio'n agos iawn hefo unrhyw ddylunwyr, ond mae gen i hefyd dîm o bobl sydd yn gweithio ar y wefan. A dim unrhyw beth da ni'n greu yn gorfod cael ei dderbyn, i basio, ac wedyn mae o'n mynd yn ddwyieithog ar y wefan. Bob tymor mae gennym ni gylchlythyr yn dod allan sydd yn addysgu staff a disgyblion am rei nodweddion o'r gwaith da ni'n neud. Mae gennym ni fel arfer un erthygl arbennig am rhywbeth sydd yn gyfoes iawn. Digwydd bod ar yr un yma mae gennym ni erthygl arbennig ar sylweddau psychoweithredol newydd. A mae gennym ni ymgyrch wedi bod yn ddiweddar i godi ymwybyddiaeth am ddiogelwch am beryglon yr cyffuriau yma. Mae gennym ni fel arfer wybodaeth perthnasol a cwiz. Da ni'n gweithio hefo asiantaethau eraill a da ni'n arwain disgyblion neu pobl i wybod lle maen nhw'n gallu cael gwybodaeth. Ond hefyd mae gennym ni wybodaeth am unrhyw adnoddau sy'n berthnasol neu unrhyw adnoddau newydd sydd gennym ni, da ni'n tynnu sylw i hynny. Enghraifft, mae gennym ni fan hyn rwan app sydd newydd ddod allan sy'n rhoi gwybodaeth i rieni am y cyffuriau a sut a lle i lawrwytho hwn. Mae erthygl arbennig, digwydd bod yn y cylchlythyr yma, ar cocên, a be di'r sgil-effeithiau, hefyd be di'r gyfraith sy'n ymwneud hefo y cyffur arbennig hwnnw. A hefyd, os ydy'n amser arbennig o'r flwyddyn, da ni yn tynnu sylw at unrhyw wasanaethau sydd ganddo ni ar gyfer y bore i disgyblion. Fel ydych chi'n gweld rwan, mae'n tynnu sylw fan hyn at wyl cael yr noson Calan Gaea a be da ni'n gallu rhoi fel darpariaeth i baratoi disgyblion ac ysgolion ar ei gyfer o. Rhywbeth da ni wedi bod yn gwneud yn ddiweddar ydy defnyddio cyfryngau cymdeithasol i godi ymwybyddiaeth am yng ngwersi ni yn yr ysgolion hefyd. Mi ddaru ni yn ddiweddar ddatblygu ac ar dylunnydd i gynllunio posteri ni ar gyfer codi ymwybyddiaeth am beryglon sylweddau psychoweithredol newydd. A mi gynhyrchwyd 6 poster ac un teunlen ar gyfer Twitter a Facebook mwyn codi ymwybyddiaeth. A mae rhywbeth da ni yn mynd i wneud mwy a mwy ohono fo i godi ymwybyddiaeth pobl wahanol am rhai o'r gwersi da ni'n neud. Y rheswm yna ni fynd ati i wneud hyn oedd mwyn gallu cael adnoddau yn apelio ar bobl ifanc. A dwi yn meddwl bod y dylunnydd wedi llwyddo tro yma i greu pethau apelgar iawn. Hon oedd y foment. Roedd y cyfan yn dibynnu ar un clic o'r botwm. Roedd yn ddewis syml, delay neu anfon. Pwys y delay a bydde pob dim wedi bod yn iawn. Ond roedd rhan ohono i eisiau dangos fy hun. Eisiau creu argraff ar Owen. Nes i feddwl, cer amdani. Roedd gen i ddewis, ac yn dibynnu ar y dewis hwnnw, bydda'r canlyniad yn un gwahanol iawn.
Ar gyfer bob un bob gwers, da ni yn aml iawn yn gwneud DVD, sef stori ynglyn â thema'r wers. Pob un, fel allwch chi dderbyn, yn ddwyieithog. Da ni fel arfer, y tîm ohona ni, y cydlynwyr, yn dod at yn gilydd i ddod fyny efo sgript ac yn cael cwmni proffesiynol i ffilmio. Da ni'n falch iawn o'n ffilmiau, achos mae 'na nifer o hein wedi ennill gwobrau cenedlaethol erbyn hyn. Ond maen nhw'n addysgiadol a maen nhw yn aros yn co y disgyblion hefyd. Mae gweithio yn ddwyieithog yn hanfodol yn y swydd i. Mae bob dim dwi'n neud yn ddwyieithog. Pob un gwers, pob un adnodd, cylchlythyrau, matrics gwersi, pob un dim mae o, achos bod ni yn darparu gwybodaeth ar gyfer rhieni, athrawon, disgyblion trwy Gymru gyfan. Mae o'n gorfod bod yn hollol ddwyieithog. Dim jyst yn hynny hefyd, da ni'n gorfod gwneud yr iaith yn addas ar gyfer gogledd a'r de a cyfarfod rhywle yn y canol. Felly mae y tîm ohona ni yn dueddol o fynd dros y gwybodaeth a gwirio'r iaith fel ei bod o'n addas ar gyfer y de a'r gogledd. Un o'r tasgau anodd sydd yn rhan o'n swydd i deud y gwir, a gobeithio bod ni yn y pen draw yn gallu cyrraedd y nod fan yna.